superhealthythai.com presents. Welcome to the 7th beginner grammar lesson of the Learn Thai podcast premium course. In this lesson we talk about question words, and we start with the question word how long. The words นานเท่าไหร่ and นานแค่ไหน both mean how long. Here's some examples. How long do we stop? พวกเราหยุดนานเท่าไหร่ We พวกเรา stop. หยุด How long? นานเท่าไหร่ We stop how long. พวกเราหยุดนานเท่าไหร่ Another example. How long will he be gone? เขาจะไปนานแค่ไหน He เขา will จะ go. ไป How long? นานแค่ไหน He will go how long? เขาจะไปนานแค่ไหน The words นานไหม and นานป่ะ also mean how long. They are more informal than the words นานเท่าไหร่ and. นานแค่ไหน Okay, here's some examples. How long will you cook? คุณจะทำกับข้าวนานไหม You คุณ will จะ cook. ทำกับข้าว How long? นานไหม You will cook how long? คุณจะทำกับข้าวนานไหม Another example. How long does she take a shower? เขาอาบน้ำนานป่ะ She เขา take a shower. อาบน้ How long? ำนานป่ะ She take a shower. How long? เขาอาบน้ำนานป่ะ The word นานหรือยัง means word by word long or yet or just how long. It is usually used when you refer to the past or the present perfect. Here are some examples. How long have you been working here? คุณทำงานที่นี่มานานหรือยัง You คุณ work ทำงาน here, ที่นี่ come, มา long, นาน or หรือ yet. ยัง You work here, come long, or yet. คุณทำงานที่นี่มานานหรือยัง Another example. Have you been here for long? คุณอยู่ที่นี่มานานหรือยัง You คุณ be อยู่ here, ที่นี่ come, มา long, นาน or หรือ yet. ยัง You be here, come long, or yet. คุณอยู่ที่นี่มานานหรือยัง In Thai, it's also common to use the word กี่ which means how many when you want to ask how long. Here's some examples. How many days do you have to go? คุณต้องไปกี่วัน You คุณ have to ต้อง go. ไป How many? กี่ Classify for days. วัน You have to go how many? Classify for days. คุณต้องไปกี่วัน Another example. How many years have you been in Bangkok already? คุณอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้ว You คุณ be อยู่ Bangkok, กรุงเทพ come, มา
How many กี่ year ปี already? แล้ว You be Bangkok come how many year already? คุณอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้ว Okay, we're done with all the question words now, and we will move on to some more ways of how you can form questions in Thai. When you want to ask for opinions such as where should we go, what should we do, the word ดี which means good can be added at the end of a sentence. In this case, the sentence structure changes to subject plus ควร or, ควรจะ which means should, plus verb or verb phrase, plus question word, plus ดี which means good. Here's an example. Where should we go? เราควรจะไปที่ไหนดี We เรา should ควรจะ go ไป where ที่ไหน good. ดี We should go where good. เราควรจะไปที่ไหนดี In Thai, the word ควร which means should is often omitted or sometimes only the word จะ which means shall or will is used. Here are some examples. What should we do? เราทำอะไรดี We เรา do ท what ำอะไร good. ดี We do what good. เราทำอะไรดี Another example. How should she dress up? เขาจะแต่งตัวยังไงดี She เขา will จะ dress up แต่งตัว how ยังไง good. ดี She will dress up how good. เขาจะแต่งตัวยังไงดี The word ดี which means good is also used when you ask for opinions without question words, in a sense of is it good if. Here are some examples. Should I quit smoking? Or literally, is it good if I quit smoking? ผมเลิกสูบบุหรี่ดีไหม I for male speakers ผม quit เลิก smoking สูบบุหรี่ good ดี question mark. ไหม I for male speakers quit smoking good question mark. ผมเลิกสูบบุหรี่ดีไหม Should we meet this evening? Or literally, is it good if we meet this evening? เราเจอกันเย็นนี้ดีไหม We เรา meet เจอกัน evening เย็น this นี้ good ดี question mark. ไหม We meet evening this good question mark. เราเจอกันเย็นนี้ดีไหม If you want to ask how about or what about, the word แล้ว which means how about or what about and the question word ล่ะ are used. The sentence structure is แล้ว which means how about or what about plus noun plus ล่ะ the question word. Here are some examples. What about her family? แล้วครอบครัวของเขาล่ะ What about แล้ว family, ครอบครัว her ของเขา question word? ล่ะ What about family, her question word? แล้วครอบครัวของเขาล่ะ
Another example. How about that skirt? แล้วกระโปรงตัวนั้นล่ะ How about แล้ว skirt? กระโปรง Classifier for skirts. ตัว That. นั้น Question word. ล่ะ How about skirt? Classifier for skirts. That. Question word. แล้วกระโปรงตัวนั้นล่ะ In a conversation, the word แล้ว is sometimes omitted. Here's an example. How about next year? ปีหน้าล่ะ Year. ปี Next. หน้า Question word. ล่ะ Year next. Question word. ปีหน้าล่ะ The word บ้าง which literally means some or any, is added at the end of a question when a person who asks expects several answers. Here's an example. What did you cook? คุณทำอาหารอะไรบ้าง You คุณ cook ทำอาหาร what? อะไร Some. บ้าง You cook what some? คุณทำอาหารอะไรบ้าง The answer is usually a list of things. Here's an example. Roasted chicken, stir-fried vegetable, and boiled eggs. ไก่อบผัดผักแล้วก็ไข่ต้ม Chicken, ไก่ roasted, อบ stir-fried, ผัด vegetable, ผัก and แล้วก็ egg, ไข่ boiled. ต้ม Chicken roasted, stir-fried vegetable, and egg boiled. ไก่อบผัดผักแล้วก็ไข่ต้ม Okay, there's one exception, and that's the greeting. How are you? เป็นอย่างไรบ้าง Are, เป็น how, อย่างไร some. บ้าง Are how some. เป็นอย่างไรบ้าง In this case, the answer doesn't have to relate to multiple things. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.